kha. Satan hi hodah si? Ahodah na si? Ke tampi ka chim cang kan Satan min pawl. Pakhatnak ah thangṭhattu pa actor, your worshipper ka ti. Thangṭhattu a biatu worship ti cu biak si cu. Pathian hi a bia lawng rak bia lo ni cu music zong a tumi hla zong a sai worship team i ṭau an rak lai cu cu a rak ummi si. Lungvar phun hra an rak tiam cung a rak chim cang ka ram tak lai. Pahnihnak Satan ti zong au khawh, Lucifer ti zong khawh, muihnak ti zong au khawh, limkeng ti zong, rul pitar ti zong khawh, khuachia ti zong khawh, mifir ti zong ti khawh, lih vial tapa zong a si, Beelzebul khuachia hna an bawi zong si, the prince of demon khuachia rianṭuannak vialte thli rianṭuannak i a tlaitu thleikhatnak worshipper biaknak thangṭhattu pa pakhat a si. Genesis ngan pali a hme 26 na zoh ahcun Enoch fapa, oh, Seth fapa Enoch nih worship timi Pathian bia kha rak ot. Ezekiel ngan 28 11 19 le Isaiah 14 12 na rel ahcun praising ka timi thangṭhatnak timi hi Satan nih a rak ot ve ti hi fiang. Biak timi hi minung nih kan ot i thangṭhatnak timi hi Satan ta rak si ti hi fiang. Cucaah worshipper ka tinak Pathian hi bia lawng bia lo a thangṭhat chih, a bia lawng bia lo a tum chih, a bia lawng bia lo a ṭial chih. A ṭial zong ṭial, a tum zong tum, a sak zong sak te. Cu vialte rak tlaitu ti fiang. Hleihnihnak van le vawlei kar i a ummi thlarau. Zei bantuk minung dah si van le vawlei karlak ah a ummi minung a si. Atu a min pawl khi ti. Ke le mi ka rak lan rih lai. Aho dah si? Sermi pakhat khat a rak si ti ve piang. Pathian cu vawlei le a cung i a ummi thil vialte a sertu a si i vawlei cung le vawlei bawi a si ti cu vawlei i ummi thil zong a sertu vancung ummi thil vialte zong a sertu a si caah sermi chungah Pathian nih a sermi chungah van Satan le a vancungmi nih tel ve tinak si cucaah sermi pakhatkhat Pathian a rak sermi a si ve ti hi fiang thlarau tu in um ve hmuh khawhmi si lo te Ezekiel ngan 28 a hme khat 12 chungah in your way from the day you were created ti ser na rak siri bak an ti ko lai zong nih na chuah ri in na ṭhat lonak a langh ni tiang te minung belte cu nu pachung i hrinmi kan si ti cucu na chuah rin ka ding a chuakmi hrinmi tin minung cu kan ti na te ni hi you are created tiah sermi rak si nu pachung tu a chuakmi si lo ti ka fiang thleidan thiam hna si ti taksa neimi si lo nangmah bantuk ruh thisen thisen le ruh le taksa neimi si lo thlarau a si nang le kei cu ruh le thisen le taksa in kan um i kan chungah thlarau um kan i dang. Sermi veve kan si nain kan nih cu nu nau in in chuakmi kan si te cu cu kan i dannak. Cucaah sermi pakhat created pakhat khat a rak si ti hi fiang ka han Ezekiel 28 11 ah langhter. Cun okay Ezekiel okay tunai ka rak rel mix te sermi pakhat Revelation biathlam a ngan 12 a hme pasarih pakua ah hin Michael and his angel fighting again the dragon and the dragon and his angel fight back a ti caah vancung i ummi vancungmi phun dang pakhat khan an rak si ti fiang hmuh khawhmi an si lo vancungmi hi tampi ka chim cang ka chia hmuh khawhmi an si nain Satan hi hmuh khawhmi si lo ti fiang Satan Jesuh he okay ka lei ka chim ahcun tam tuk kal sual lai ka rak lal lai cu ta vancungmi hna sing i vancungmi phun dangdang pakhat a rak si ti fiang Pathian nih a sermi raltu tu an um ti Gabriel zong kha um messenger vawlei a thlahmi raltu tu pawl Michael timi an um le anih hi thangṭhattu group i vancungmi he ummi an si ti fiang tang ka rak la biathlam ngan Biathlam ngan 12 a me pasarih pakua tu nai i kha limkeng le a vancungmi hna ti caah vancungmi an si ti fiang. Cucaah Satan nih hodah si? Vancungmi pakhat khat ti khawh si ti. Matthai a ngan 12 a me 22 24 ah Jesuh sinah mipa pakhat kha an rak chuahpi te, rak damter tiah damter i chikkhat te ah mipi nan hmuh an khuaruahhar tuk. Cu mipi nih an timi cu hi pa nih khuachia ṭhawl khawhnak hi an bawi Beelzebul nih a bawmh caah a si ti. Khuachia bawi Beelzebul an timi hi vawlei ah rak um. Cucu cu ai khat bak atu vancung Vancungmi a ṭhawlmi hna Satan le a minung a vancungmi kan timi hna hi an si ko. Cucaah Satan hodah si kan ti ahcun evil pawl khuachia rianṭuannak vialte an bawi Beelzebul tiah min an rak pekmi pa hi a min zong a rak si ti kha hika zong Matthai 22 hlei 22 in 24 a kan chimhmi. Job a ngan pakhat a hme paruk 12 Satan hi ahodah a si? Vawleicung khua zakip kai chawh le kai lehnak in tiah a ti. Satan hi hodah a si a tawinak in ka rak skip lai. Vawleicung khua zakip i ai chok khomi van zongah bup a kal kho, vawlei zongah bup a rak tla kho. Zei ruangah Pathian na chiahnak hmun kha van le vawlei karlak thli rianṭuannak hmun ah a chiah caah thli cungah hin a zuang kho, a ṭum kho ti fiang. Cucaah Satan hodah a si? Job a ngan pakhat a hme paruk 12 chungah thli cung i ummi si caah van le vawlei karlak hi duh paoh in a ṭum a kal kho ti kha Job pakhat paruk ah Satan kong a chim i Luke ngan pahra a hme 17 le pakul ah Jesuh nih a leh hna i Satan kha van in mimthlau bantukin a tlak kha ka hmuh ti. Kha tu Job bantukin ti Satan hi hodah si? Mimthlau bantukin cung tangah a ṭum a kal kho i cu nawl ngeihnak cu Pathian na pekmi si ti fiang. Dangkarik le hodah si James tangan pakhat a hme pakhat in pathum na zoh ahcun vawlei cu mui zong ngei lo pungsan zong ngei lo rili cu muihnak nih khuh i ti chungah cun Pathian ṭhawnnak cu ai chok ti. Van le vawlei Pathian rak ser ah hin Satan hi muihnak timi rianṭuan ah amah ta si vawlei hi a rak khu cang. Kha Satan hodah si? Van le vawlei karlak i muihnak rianṭuannak thli rianṭuannak i a rak um i cuticun a ṭum a kaimi a rak si ti hi fiang. Cuticun Satan hi ahodah si timi ka rak ti talak tanglei hin amah kong pakhat pahnih dang ka rak rel ṭhan la.